Hakha, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Matthai a tumpi 12 a fate 46 in 50 tiang. Jesuh cu misenpi hnenih a ṭong rero lai ah a nu le a nau pawl an ra. Amah a ton duh ah a lengah an ding. Cutawk ih a um vemi mi pakhat in, "Na nu le na nau pawl a lengah an ding, nangmah an lo biak duh a si," tiah a sim. Cutikah Jesuh cun, "Zoso ka nu cu a si? Zoso ka nau le pawl cu an si?" a ti hnuah a dungthluntu pawl kha a khih ih, "Zohhnik uh, hinah ka nu le ka nau le pawl cu an um. Zokhal sisehla vancung ih a ummi ka Pa ih duhnak a tuahtu hmuahhmuah cu ka unau, ka farnu le ka nu an si," tiah a ti. Kristu Bawipa Thuthangṭha a si. Israel pawl lam hruaitu Bawipa, sal sung ih luatnak petu, Pathian hmuahhmuah lakah Pathian cungnung bik. Tuah cun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa, u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka run lo buk hai. Tuni cu kum khat sung ih caan kel kar 16nak tlawngkai ni hnih ni a si. Tuni kan siar dingmi Ca Thianghlim pawl cu Profet Mikah bung 7 cang 14 ihsin 15, 18 ihsin 20 tiang, Saam 85 cang 1 ihsin 7 tiang le Thuthangṭha siarnak ahcun Mate bung 12 cang 46 ihsin 50 tiang pawl an si pei. U le nau pawl, tuini ah hin Bawipa Jesuh ih nau le pawl timi kha ruatkhawm tlang uh si. U le nau pawl, tuni kan siarmi Ca Thianghlim kha siar hrih uh si. Mate bung 12 cang 46 ihsin 50 tiangah Jesuh cu misenpi hnenah a ṭong rero lai ah a nu le a nau pawl an ra. Cule Jesuh tong an duh ruangah a lengah an ding. Cutawk ih a um vemi mi pakhat in, "Na nu le na nau pawl a lengah an ding, nangmah an lo biak duh," tiah a sim. Cutikah Jesuh in, "Zoso ka nu cu a si? Zoso ka nau le pawl cu an si?" tiah a sim hnuah a dungthluntu pawl kha a khih ih, "Zohhnik uh, hinah ka nu le ka nau pawl an um. Zokhal sisehla, vancung ih a ummi ka Pa ih duhnak a tuahtu hmuahhmuah cu ka unau, ka farnu le ka nu tla an si," tiah a ti. Himi cu Bawipa ih Thuthangṭha a si. U le nau pawl, kan Bawipa Jesuh cu a khua ah a tlung. Cule zarhpi ni ah siknekawk ah mipi pawl thu a zirh hai ih a thu a theitu pawl cu an mang an bang ngaingai. Hi bangtuk fimnak cu khuitawk in so a ngah? Hi bangtuk mangbangza hi ziangtin so a ngah a si pei? Lettama fapa a si lo maw? Mary kha a nu si lo maw? James, Joseph, Simon le Judas pawl kha a u le nau pawl si lo maw? A far le tla hitawkah an um ve si lo maw? Khuitawk in so hi bangtuk hi a ngah si pei, tiah an ti. Cuticun Bawipa Jesuh cu an hnong a si. Jesuh in tla, profet cu a suahnak khua le innsang siar lo hmun dangah cu upatnak a co a si, tiah a sawn. Zumnak an nei lo ruangah hi an mangbang zet a si. Cule mangbangza tla tampi a tuah lo, tiah hi Ca Thianghlim ah kan hmumi a si, kan siar ṭheumi a si, kan thei ṭheumi a si. Cule himi Bawipa Jesuh ih u le nau pawl timi thu ah tla cu veikhat ah ka rak sim dah zo. A thupi ruangah tuni Ca Thianghlim kan siarmi tla cu himi ni thotho a rak si ruangah amah ni caan le thleng tikah hi ka nolh sal ding. Tampi kan thei sinsin le a ṭha sinsin. U le nau pawl, Bawinu Mary in Bawipa Jesuh siar lo fapa dang a nei a si, tiah kawhhran dang pawl in an rak ti ṭheu. Cule Baibal sungah tla a rak um ngai tho. Cutin cu in rak ti ṭheu. Kannih Catholic pawl in cun Bawipa Jesuh in suahpi unau dang a nei lo. Bawinu Mary in Bawipa Jesuh siar lo fapa dang a nei lo, fanu dang khal a nei lo, tiah kan rak ti ṭheu. Curuangah Bawipa Jesuh ih unau pawl tiah tuni kan siarmi Ca Thianghlim ah zo pawl an si ti kha a lang fiang ko. Mate bung 13 cang 55 ihsin 56 ah hin, hi bangtuk mangbangza hi ziangtin so a tuah si pei? Lettama fapa a si lo maw? Mary kha a nu si lo maw? James, Joseph, Simon le Judas te kha a nau le pawl an si lo maw? A far le tla hitawkah an si lo maw? Tiah hi Ca Thianghlim mitui ka rak simmi Mate bung 13 cang 55 le 56 ah fiangten a sim. El theih le si fawn lo. Ziangtin si thlang himi Ca Thianghlim cu tuni kan siarmi thawn a kal aw ual, ziangtin si thlang kan ruat tlang pei, donhar in tla kan um pang pei. U le nau pawl, hmaisabik ah kan thei ṭul zetmi cu Bawipa Jesuh in suahpi unau a nei lo timi kha kan zoh tikah John bung 19 cang 25 ah Jesuh ih thinglamtah kiangah cun a nu le a nu ih naunu le Clopas ih nupi Mary le Mary Magdalena pawl an ding a si, tiah kan hmu. Thinglamtah kiangah himi Mary pathum kha an ding. Bawipa Jesuh cu a thi zik zo, vansang lam in a rak um zo, ziangtin so, tiah khan a rak um rero lai ah khan Bawipa Jesuh ih nu Mary, Clopas ih nupi Mary le Mary Magdalena pawl an rak um kha Ca Thianghlim ah in sim. Clopas ih nupi Mary cu Bawipa Jesuh ih nu Mary thawn unau an si, tiah a si. Johan bung 19 cang 25 ah Bawinu Mary ih naunu a si, in ti. Mate bung 27 cang 56 ah cuih nunau lakah cun Mary Magdalene, James le Joseph ih nu Mary le Zebedi ih nupi tla an tel, tiah hin kan rak hmu lala. James le Joseph te ih pa cu Clopas a si. Clopas le Bawinu Mary ih naunu Mary te in James le Joseph te an nei a si. Cule James le Joseph cu Bawipa Jesuh thawn first cousin, ṭawun kuai an si, tiah a langfiang. Pupa pawl ih zumnak cuk sungah Simon le Judas tla an rak tel hrih a si. Curuangah Clopas le Mary in fapa pali an nei, tiah hin kan rak ti thei a si, tiah in zirh a si. Kan thei a ṭul zetmi cu Ca Thianghlim thukamnak thar cu Greek ṭong in an ngan a si. Mate in Ca Thianghlim cu Aramaic in a rak ngan dah nain neta Greek ṭong in a rak ngan sal a si, tiah kan hmu. Greek ṭong fang ahcun Adelphos timi cu nu le pa ih sungsuak unau tla an rak si thei vekin cousin ṭawun kuai pawl tla an rak si thei. Cun mah ih tu le pawl tiang hmanah Adelphos sungah an rak tel thei a si. Thuṭhimnak ah Abraham in a tupa Lot kha a nei. Hmunkhat in an um tlang nain ṭilva tampi Pathian in thluasuah a pek ih an neihmi saciat neimi thawn kha an daih aw nawn lo. Curuangah Abraham in ziangtin so a ti? Cuhlei ah kan thei ṭul zetmi cu Abraham ih ṭilva khaltu pawl le Lot ih ṭilva khaltu pawl kha an to aw ringring ṭheu. Curuangah Abraham in a tupa Lot hnenah ziangtin so a ti? Unau kan si ih na minung pawl le ka minung pawl hi to aw rero ding kan si lo, kan ṭhen aw sawn pei, tiah a ti, tiah kan hmu. Abraham in a tupa Lot hi Semtirnak bung 13 cang 8 ah unau kan si, a ti a si. Unau an si maw? A ngaingai ah hin an si lo. A pu a si, a tupa a si. Curuangah Ca Thianghlim sungah sungkhat kan si, unau kan si, tiah an let. Ziangah Greek ṭong in Adelphos a si ruangah. Mah ih tupa khal cu Greek ṭong ah hin cutin kan rak hmu thei. Cule mah ih hnaṭuanpi tla cu unau tiah hi kawh a si. Paul in Ca Thianghlim a ngan tikah a hnaṭuanpitu Timothy kha unau tiah hin a rak hmang a si. Korin kuat hnih bung 1 cang 1 ah Pathian lungkimnak in hrilmi Khrih Jesuh ih tirhthlah keimah Paul in ka unau Timothy in Korin khua ih a ummi Pathian kawhhran le Akhaias peng khuazakip ih a ummi mithianghlim hmuahhmuah hnenah ca ka lo kuat, tiah hin Paul in Timothy kha unau tiah hin a rak ko a si. A hnaṭuanpitu a rak si nain Bawipa Jesuh in zumtu hmuahhmuah cu unau kan si, tiah Mate bung 23 cang 8 ah in zirh a si. Bawipa Jesuh in suahpi unau a nei lo ruangah thinglamtah par ih khen a si lai ah a nu hi Johan hnenah a ap a si. suahpi unau nei ta sehla John hnenah ap lo ding nan ti kha a lang a si. Bawipa Jesuh ih unau pawl cu Pathian ih duhnak a tuahtu pawl a si, tiah tuini kan siarmi Ca Thianghlim ah in sim, in zirh a si. Mate bung 12 cang 49 ihsin 50 ah misenpi hnenah, "Zoso ka nu cu a si, zoso ka nau le pawl cu an si," tiah a sim hnuah a dungthluntu pawl kha a khih ih, "Zohhnik uh, hinah ka nu le ka nau pawl an um. Zokhal vancung ih a ummi ka Pa ih duhnak a tuahtu pawl cu ka unau, ka farnu le ka nu tla an si," tiah a zirhfiang a si. U le nau pawl, nang le kei tla Bawipa Jesuh ih unau kan si thei. Ziangtikah so? Pathian ih duhnak kan thlun tikah, Pathian ih duhnak kan thei ih kan thlun tikah hin, Jesuh ih unau sungkhat pawl kan cang thei a si ti kha a fiang. Bawipa Jesuh ih unau na si duh ngaingai maw? Pathian ih duhnak kha ṭha tein thlun aw. Pathian ih zirhmi kha ṭha tein ngai awla thlun aw. Bawipa nih fiang tein in zirh so khaw. Zokhal Pathian ih duhnak a tuahtu paoh cu ka unau sungkhat an si, ka nu tla a si, ka pa tla a si, tiah hin in zirh a si. Kan zuam cio pei u le nau pawl. Pathian ih thu kan thlun tikah kan thlun thei lomi Pathian ih thukham in pek lo. Pathian in thu in pekmi hi a hlapi ah a um lo. Kan kiangte ah a um a si, tiah Daan Peksalnak bung 30 cang 14 ah in zirh si lo maw? Leitlun kan nun sungah hin hniksaknak tampi a um ding. Hniksaknak tampi kan pahsuak theinak dingah kan zuam a ṭul. Pathian in kan tuar thei lomi tiangin in hniksak lo a si. Korin kuat khat bung 10 cang 13 ah in sim, in zirh. Efesa bung 1 cang 3 ah hin tla kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian in vancung ih thluasuah hmuahhmuah cu kan hnenah in pek ṭheh zo a si, tiah in sim a si. Cumi thluasuah pawl lakah khan tukforhnak pawl neh theinak, sual sawmnak pawl neh theinak, Pathian ih thu thlun theinak pawl a tel ṭheh u le nau pawl, zum uh si, zuam uh si, thlun uh si. Thuthang ṭha ngaitu hmuahhmuah nan zate parah Bawipa Pathian in a thar in thluasuah lo pek sehla, a thu ngainak thawngin, a thu thlunnak thawngin Bawipa Jesuh ih unau sungkhat rak cang cio theinak dingah Pathian in thluasuah thar in run pe hram seh. Amen. Maw Bawipa, nangmah lawng i duhdawt biktu na si. Vancung khalah nang hlei duhdawttu dang ka nei lo. Cuih ruangah kei khal in nangmah ka lo duhdawt bik. Ka nunnak neitu, ka nun lam hruaitu, ka siangkim na si. Sersiammi thil zate hnakin Bawipa Jesuh ka duh sawn i, leipian hlan in in hrin in hawl suak zo. Pathian vorhlam ah hmun in dil sal, van innsungtel a si e. A kawh ciami ka si, amai hrangah. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. July ni 21 ni cu Brindisi khua ih mithianghlim Lawrence ih puai ni a si vekin a thuanthu a tawi zawngin ka run sim ding. Capuchin puithiam pawl sung ihsin hminthang bikmi Pathian Thuthang ṭha simtu puithiam mithianghlim Lawrence cu Brindisi khuapi Italy ah a rak suak. Kum 16 a ti ah Verona ih um Capuchin Franciscan tlawng ah a rak lut ih a hmin khal Caesar in Lawrence ah a rak thleng. Padua phunsang tlawng ih philosophy le theology pawl thawn pehparmi fimthiamnak a rak zir lai ah ṭong phunkim le Baibal Ca Thianghlim lam ih a thiamnak pawl ih mangbangza a thil ti theinak a rak hmuh. Puithiam cannak a ngah hnuah Pathian thu simthiam zettu tiin Europe ah a hmin a rak thang. Amah cu theology cauk pawl a ngan lawng si loin Jew miphun pawl ih thinlung thleng thei dingin khal a rak tuah theitu a si. Kum 1598 ah Pope a pariatnak Clement in mithianghlim Lawrence cu Pathian zum lotu pawl kham ding tumtahnak thawn Germany ah Capuchin puithiam tlawng a rak dinter. A thianhlimnak ruangah Hungary ram a hringhrotu Hungary ralkap pawl do dingah ram uktu a pahnihnak Rudolf ih a thlahmi ralkap pawl a zohtu puithiam ah an ret. Kum 1601 ih a cangmi Zakifa Harvard ral thawh hlanah ral pawl ih ṭhenli ṭhenkhat lawng a ummi Khristian pawl a ṭhangphawktu ṭongkam khat a rak pek. Cuih hnuah amah rori thinglamtah kai in an hmaiah rangto in hmai a rak hruai. Turk miphun pawl an sung ih Europe ram pumpuluk cu ṭihnungza ral lak ihsin an rak luat. Kum 1602 ih an tuahmi an pawlkom ih thurelkhawmnak ah amah cu Capuchin gang ih hotu ah an rak hril. A ṭuanvo pawl cu thapeknak, thlacamnak, zawnruahnak thinlung thawn a rak ṭuan. Amah cu dungthluntu hnaṭuan pawl cu zuamzetnak thinlung thawn a rak ṭuan hleiah thlacamnak lam khalah zuamzet ih a rak ṭuantu a si. Amah cu kum 1619 ah Casida ah a rak thi. Brindisi khua ih mithianghlim Lawrence ih hmin a latu nan zaten Happy Feast Day tiah RVA Falam Service ihsin nan kutnem kan lo kai. Leitlun ah harsat mangbang nak tuar in, colhnak nei lo in ka vak vai ṭheu. Thlarau rilrawng ti hal in, hmanseh tu ah Jesuh in ka hnenah ra cawl aw in ti. Jesuh in ka hnen in zir uh in ti, a lungnemnak le a tangdornak, a ngilneihnak a hmun kumkhua. A danglam dah lomi a si, a hnen ra ni